Pamiarsa, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Wilayah 3 Denpasar medalang prakiraan cuaca harian wilayah Bali tanggal 9 kantos 11 Maret 2025. Krama kaaptiang mangdane waspada ring pangrauh sabeh miwah tatit ring Bali saha ombak ageng pasisi sane sida nglangkungin 2 meter ring pasisi kelod Pulo Bali. Berdasarkan interpretasi radar cuaca BMKG Wilayah 3 Denpasar, 9 kantos 11 Maret 2025, pangrauh sasih sabeh ring Bali ring galah ungkuran, cerah berawan, wenten potensi hujan ringan miwah sedang ring galah sande, utamannyane ring Bali sisi kaja, kangin miwah kauh. BMKG narkayang cuaca Bali rauhe mangkin akehan cerah berawan kantos hujan ringan. Nanging sabeh inucap, intensitas sedang nenten mamargi ring samian wewidangan ring galah tengai kantos wengi. BMKG ngwedarang kahanan punika mamargi sangkaning wenten daerah belokan miwah pertemuan angin ring Bali sane nincapang pertumbuhan awan hujan, suhu muka laut ring wewidangan Bali hangat sawatara 28 kantos 30 derajat Celcius, saha massa udara basah terkonsentrasi ngawit saking lapisan permukaan kantos lapisan 200 MB utawi 12.000 meter. Salami tigang rahina pungkuran, cuaca ring Bali katarkayang berawan kantos hujan ringan, hujan intensitas sedang mapotensi nenten mamargi imbang ring samian wewidangan ring Bali. BMKG ngelingang majeng kramane mangdane setata waspada, mawinan sabeh puniki sida kasarengin tatit. Lianan punika taler katarkayang ombak ageng ring pasisi kelod Bali antuk langkungan 2 meter. Dari BMKG memberikan informasi bahwa setiap saat kita selalu memberikan informasi perakiraan, yaitu dari perakiraan bulanan, perakiraan seharian maupun perakiraan cuaca harian. Dari perakiraan bulanan bahwa pada bulan Maret ini memang curah hujan di Bali itu tergolong tinggi, yaitu berkisar antara barat normal sampai dengan atas normal. Dan diikuti dengan dasarian bahwa memang kita juga ada potensi curah hujan ekstrim karena pada bulan Maret ini wilayah Bali mengalami peralihan musim, yaitu musim penghujan dan ke musim kemarau. Jadi perlu diwaspadai terhadap kemungkinan potensi cuaca ekstrim tersebut. Ring sajeroning pangupaya antuk nampenin sabeh kaon, BMKG nguduhang majeng kramane mangda waspada ring pangrauh sasih ekstrim sakadi embengan toya, blabar utawi banjir, tanah embit miwah taru runtuh, bendega miwah angga wisata, mangdane nguratiang potensi tinggi gelombang ring pasisi kelod Bali sane sida kantos langkungan 2 meter. Bunga Widrayani, Bali TV.